selamat malam, selamat datang di turnamen HKL Cup 5. Pada pertandingan kelima di malam hari ini akan saling berhadapan Batesai FC melawan K2S Batupage. Adapun susunan pemain dari Batesai FC, Esan dengan nomor punggung 2, Ando dengan nomor punggung 13, Ajib dengan nomor punggung 9, Wildan dengan nomor punggung 7 bertindak sebagai kapten tim, Aliken dengan nomor punggung 27, cadangan Jeko dengan nomor punggung 11, Yuda dengan nomor punggung 10, manajer tim Asop. Adapun susunan pemain dari K2S Batupage, Frans dengan nomor punggung 11 bertindak sebagai kapten tim, Celo dengan nomor punggung 16, Gary dengan nomor punggung 26, Patrick dengan nomor punggung 71, Hendrik dengan nomor punggung 14, cadangan Ucu dengan nomor punggung 10, Michael dengan nomor punggung 23, manajer tim Dani. Wasit yang memimpin pertandingan di malam hari ini, Pak Beni, dibantu asisten wasit satu, Bung Ega, dan asisten wasit dua, Bung Egan. Selamat bertanding, selamat menyaksikan. Junjung tinggi sportivitas. Apa? Tercipta gol pertama dari Battusay FC yang dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 7, Wildan, merubah skor menjadi 1-0. Iya, astaga. Dari mana? Mamilia tunggu kapa malam pas? Bajalang-bajalang dulu tuh. Boleh ciper, boleh ciper. Ambil, ambil, ambil. Datang, datang, datang. Lapis pande. Sapa? Demikian akhir babak pertama dengan skor sementara 1-0.